Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramazan Mubarak, mor báiyain. Añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot mazé raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade goto 2 din age onora ziyán hóbor fúinno, Butidongor Atta Bái Naikandong hoóde fara híyanor maze Mog dhahait ókkole, Mogor e party hoóde yekkain dubung ókkole Rohingya farar maze, Naikandongor farar maze dhoóñr dhoóñr bombari gorí gorí gura gura fuain ókkol mari félaiyé de, family só mari félaiyé de. Inor mutallek Arakan Time News ottu asé ekkán hóbor publish goijjé. Uottú headline or maze lekédde, Rohingyare Mog dubung ókkole, Mog bagi e party dubung ókkole genocide gorér. En hoiyóre headline or maze lekké. Yar nicottú lekédde April or 2 tarik, 2024. Nicottú lekédde goto giyói de March or 31 tarikor din Butidongor elakar Naikandong hoóde Naikandongor farar maze decóitta ókkol family, Naikandongor faijja manúic family só dalal buli hoiyóre Mog bagi e party hoóde ine dhoóñr dhoóñr hátiyar mariyóre mari félaiyé. Toi moijjé de asé gura gura fuain udde loiyóre, 500 morotfua, gura gura fuain udde dhoóñr manúic milaiyóre 500 morotfua ar uggúa maiyafua, bekkúne sózon mara giyé buliyóre zana giyé en hoór. Toi nemi aicíl goródde ítarar loiyó dui motto maramari óiye en hoór. Mane military loiyó bútore, military loiyó dui motto de asé zórok óiye, maramari óiye buli zana giyé en hoór. Yar baade ehón ehónor hálot, ehón leccí Naikandongor fara hoóde yíanor maze Naikandongor faijja manúic, guñça faijja uddúa, mane ekzon noóri guñça fara thiya Butidongor toonor uzu dagiye goi buliyóre zana giyé en hoiyóre lekké. Yar nicottú lekédde, manúic inore bóle maijjé de, farar maze bombari goijjé de dhahait Mog ókkole, kella hoilé yar age stand up goijjíl de, hortal goijjíl de, añárattú Mog bagi zorur no, e party zorur no, añára lorai zorur no, en hoiyóre stand up goijjíl de, etolla buliyóre de asé ítara, Mog bagi ókkole farar maze bombari gorí public mane mari félaiyé de, endilla buza za. Ar muúmikká yó de asé, endilla maribó de yían zaniyóre manúic de asé, fara sári daiyóre bekkún Butidongor fara uzu goilló en hoór, Butidongor cóor uzu goilló en hoór. Yar baade nicottú lekédde, yekkain dubung hoóde Mog dhahait, Mog bodmac ine Rohingya ókkolore de asé lumiyóre tápiya gorédde, Rohingya ókkolore koum hótom gorí félaidde yíanor mutallek na OIC torfóttu honókkan ítara abas tuillé, na UN or torfóttu honókkan abas tuillé, ar honó media ide asé endilla honókkan abas tuillé de endilla dehá no za en hoór. Ar de asé Rohingya ókkolore ei Mog bagi ókkoler, Mog bagi hoóde híine de asé endilla gorí genocide gorédde. Inore na OIC torfóttu honó abas tuillé, na UN or torfóttu honókkan abas tuillé de endilla nai en hoór. Tóile mor báiyain, zará Burmese fori zano, onora fori sailé buzí faribá. In Naikandongor farar maze Mog bagi ókkole dhoóñr dhoóñr hátiyar mariyóre gura fuain só, beçiyain só, sózon manúic mora dekór onora, mari félaiyé de Mog bagi ókkol. Mog bagi ókkole bana sirif Naikandongor farar no, yar age aró bout farar maze, Rohingya farar maze endilla honó lorai sára, kissú sára, ítara guliyóre de asé mariyóre Rohingya ókkolore endilla cóhid gorí félaiyé de onora deikkó. Inor mutallek hás gorí Rohingyar ziín murubbi hodún hoódde, tará tará nizor nize murubbi hoóladde ítara. Mog bagir loi leththo goríyore Rohingyar hók loibo hoódde ítarattú hotá inor mutallek aijjó honókkan abas tulí de endilla dehá no za. Eçé hóbor hoóro. Engori Rohingya ókkolore military adde Rohingya iye de asé, giya Mog bagi ókkole zulum gorí mari félaidde, genocide gorédde, inor mutallek na honókkan OIC ttu abas tulí de dehá giyé, na honókkan UN or torfóttu honókkan abas tulí de dehá giyé. En hoiyóre hóbor torfóttu, agency torfóttu leké diyé asé. Yar baade fura Rohingya yó de asé aijjó foijjonto e ziníccá lot fa no za de, murubbi ókkol ziíne Mog bagi ókkol loi leththo gorí Rohingyar hók olla buli hoiyóre de asé, ítarar loi mili zuli Mogore bái dhaki, baf dhaki, fot dóri, hátot dóri, engori de asé, Rohingyar hók olla buli leththo gorí ham gorér buli hoór, juddo jihad gorér hoór. Añára dekí de ítara military loi lorai gorédde endilla no, Mog bagi loi miliyóre de asé ítara Rohingyare hótom gorédde endilla dehá zar. Te inor mutallek tará honókkan, tará Mog bagi loi miliyóre ham gorér buli hoór, lorai gorér buli hoór, nizor koumore mari félaidde Mog bagi ókkole, inor mutallek honókkan abas tuillé de endilla dehá no za. Toi hás gorí mor torfóttu ekkán aros óiye de fura Rohingya koumore, mor bazi ókkol, Onorá zeéngorí faro, benar dóri dóriyóre, postar ókkol dóri dóri, mora ókkolor foto ín dóri, Rohingya refugee kempor maze onorá abas tulo. Añára Mog bagiró añáráttu zorurot no, añáráttu Arkanor maze engorí Rohingya ókkolore de asé, saái zitiyóre tará moksód rakíyore Mog bagiyó, militari ókkole yó añáráre engorí zulum gorí mari féledde. Aijjó honókkan, aijjó OIC r torfóttu, aijjó UN or torfóttu, no Rohingya ókkol ziíne Mog bagir loi letto goríyore ham gorér hoór, ítarar torfóttu honókkan lekaleki goijjé nila dehá no za, honókkan abas tulí de dehá no za. Añára yíanor insáf sai, añára yíanor bisar sai. En hoiyóre onorá abas tulo, ar noóile honó hál nai bazi ókkol. E Rohingyar murubbi kuwala ere ziíne Mog bagir loi mili ham gorér hoór, itaráttu hók mane iín, tará uddúa fúañti Mog bagir fúañti milaiya táki baade yó, engorí tará Rohingyar farar maze saái saái engorí guli mari mari féledde. Ettó torati mari er gura gura fuain ókkol cóhid gorí féledde. Iínor mutallek Rohingyar murubbi ziín Mog bagir loi mili ham gorér hoór, ítarattu iín abas tulón zorurot. Abas no tulódde tolla, añáráttu iínor mutallek hámaká hórtal gorá foribó. Añáráttu Mog bagiró zorurot no, militariró zorurot no. Añára Rohingya ókkolore Mog bagi edde militariye mili zuli goijjé de zulumor añára insáf fura duniyair maze di, añára duniyair insáfe zendilla fáisala goré, fáisalar tolla buli añára bóri de eçé maze yó añáráre ei Mog bagi edde ei militariye añáráre jenosaid gorédde iínor mutallek añára duniyaittú insáf sai, en hoiyóre onorá zendilla gorí faro, abas tulo bazi ókkol, lekaleki ókkol goró, hás gorí Rohingyar murubbi ókkol iíne ziíne Mog bagir loi miliyóre ham gorér hoór Rohingyalla buli, hókolla buli, iíne dekídde Rohingyar hókolla ham gorédde no, bana sirif Rohingyare mari féledde, endilla dehá zar, ítara nizam, Mog bagiye honó hosúr goillé Rohingyare maredde óile ítara honó dháñttu. Na zuban abas tulódde asé, na lekaleki gorí abas tulódde asé. Taráttu hók mane, OIC re zana, duniyare zanan hók mane. Aijjó uddúa honókkan abas tulí dehá no zar bazi ókkol. Tolla hoóidde Rohingya ókkol, iín zar ham zattú gorá foribó. Onorá añára ze zennor maze así, bekkúne abas tulo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.